Привет, Стив. Достар, бұл жаңа сезонның бірінші туры. Сіздермен мен Жәмек Құсайынов, футболды бірге көрейік. Силкуэ және Қуаныш командалары кездесуде. Бұлар жаңа сезонда жаңа командалар қосылған болатын. Ойын басталды. Силкуэ және Қуаныш командалары кездесуде. Бұл жаңа сезон, жаңа бірінші туры. Бұлар екі жаңа командалар бірінші лиге қосылып жатыр. Әдеттегідей ойыншылардың команданың тізімдерін айта кететін болсақ, Силкуэ командасының 13-ші номердегі Әділбаев Мақсат, 10-ші Айтбаев Бағжан, 4-ші Бижанов Берік, 15-ші Есенбай Ардах, 14-ші Каликешев Нұрхат, 16-ші Малибеков Нұржігіт, 13-ші Мамырбаев Секен, 11-ші Нухиденов Алихан, 7-ші Нысанбаев Ерсултан, 8-ші Тастанбек Ерсултан, 10-ші Қайрат Темірлан, 2-ші Әндір Шыңғызхан. Қуаныш командасының ойыншыларын айта кететін болсақ, 6-ші Атырауов Алмат, 2-ші Берубаев Ербулан, 1-ші Есенбенов Жаңабек, 8-ші Жалғаспаев Айбек, 11-ші Нарымбаев Ғалымжан, 4-ші Нұрмаков Ленар, 17-ші Сұлтанғалиев Дінмұхаммед, 9-ші Сәбитов Айбек, 5-ші Қадырғалиев Бекім, 7-ші Қалдығарин Дондос, 19-ші Қалдығарин Әлімжан. Қуаныш, жақсы мүмкіндік болып тұр, бұл жерде соққа. Қақ сол қақпашының алдына қарай теуіп тұр. Неге? Тағы да бір мәрте соқ. Қуаныш. Каталас. Өте жақсы. Соқы бұл амалы жүрде. Е! Достар, бұл жүрде қатты соқтығыс болып қалды. Жүрші сықырғым берді. Жүрші сықырғым берді.
Че, кисе, жамбур жоқ, че? Скользко было. Өте жақса соқты. Өте жақсы өткен болатын тағы бір мәрте соққы. Гол, достар, өте әдемі баспен. Еси 1-0 Силкуэ команды салды. Ойыншы номердегі. Қайрат Темірлан. Айтпаев Бажан. Десятый номер две. Две десятый номер. Который задавал? Бажан дедал. Как две десять же, да? Бажан, ага. Это 10 же? Да. Я достал 10 номер для Айтпай Бажан. Гермин Гол соққан болатын баспен. Есе 1-0 Силкуэ алды. Өте жақсы. Қуанышты ойыншысы. Сәт жетпей алды. Кегенов Алихан. Там Куаныш. Допқа талас бұл жерде, Куаныштарда өкінішке орай. Ақпашы допты алды. Жоғарға керемет асырылған пас. Өте жақсы. Иә, Силкуэдің ойыншысы есепті ашқан. Ойыншы номері Қайрат Темірлан. Әзірге есе 1-0. Силкуэ командасы алды. Оған Қуаныш командасы жауап бере ала ма? Есеп теңестіріп бере ме? Оны ары қарай көріп жатамыз. Қуаныш командасы ойыншылары. Бір-бірін іздеуде. Шықты. Жоғарға асырылған пас. Өте жақсы, баспен қандай керемет. Өте жақсы өтті. Қуаныш командасы. Өте жақсы өткізді. Көрдіңіздер ме? Өте жақсы. Ендігі керек бізге соққы.
иә соққы болды әттең бірақ өкінішке орай болды да аяқталмады қуаныш мүмкіндік бұл жерде қақпашы жақын келіп қалғалы өте қауіпті қуаныштың ойыншысы келіп қалды қақпашы силквейдің қақпашы түсінбей алған секілді доп силквейда қуаныш жоғалтып алды өкініш көрі енді кездесіп қойды қарымты шабыл қуанышта бола ма достар Силку Гаман салда раз не 11 номер забил 11 номер 11-ші номер, Нухидинов. Алихан? Аяғын көрсетті ғой, 11-ші номер, сол. 11-ші номер. Айтпай, бағышын, дай пара забил. Вот, вот, вот этот забил. Я понял, подожди, ладно, не отвлекайся, я смотрю. Утащи, пожалуйста, у них, а? Что-то здесь путаница какая-то наша. Не могу, не могу.
Есеп 2-0 әзірге сүйбуай алды. Ассистент кто? Карты шабыл бұл жерде болама сүйбуайда. Ассистент жоқ па? Ассистент жоқ па, ассистент. Ой, блин, сейчас, секунду. Обронил кто-то. Соққа өте жақсы керемен құрған арында. Оның қақпы шық мойының қақпаршысы. Да-да, решай, решай, ща, подождите. Қуаныш, өте жақсы. Қуаныштың командасы өте жақсы келеді. Бірақ өкінішке орай аяқтау жағынан кішкене қиын болып тұр. Соққа керек бұл жерде. Есеп 2-1, достар. Қуаныш командасы есептерін өздерінің есептерін ашты. Бұл екінші номердегі ойыншымыз. Бүрбаев. Ербұла. Жаңа сезонда жаңа командалардан жаңа керемет голдар, достар. Бастама жақсы. Тағы бір мәрте. Қуаныш. Өте жақсы өттіп білді. Доғын жұғалтып алды. Силкуйда соққы болама бұл жүрде. Ойын жаласуда.
қуаныш, мүмкіндік болып тұр бұл жерде. Соққа гол! Есеп 2-2. Я, достар. Дубль. Бұл екінші голы. Екінші номердегі қуаныш командасының ойыншысы. Бұл қазір айта кетем. Бирубаев Ерблан. Керемет гол соққан болады. Есеп 2-2. Я тоже сейчас хрен бердам. Силку я дадал. Кімге бергені ол белгісіз. Өкінші көре бұл жерді қаламда, ойыншылар болмай қалды. Қуаныш, тағы да бір мәрте соққы гол! Өте керемет. Төртінші номердегі ойыншымыз. Өте әдемі голды соққан болатын. Бұл Нұрмақов. Ленар. Аты ойыншымыз. Есеп 3-2. Ойын қызу үстінде. Бұл әзірге әлі бірінші тайм. Ойын аяқталуына 9 секунд қалды. Есепті теңестіріп үлгеріп қала ма? Жоқ. Өкінішке орай. Екінші таймда. Көре жатамыз, достар. Екінші таймда кезіскенше алыстамаңыздар. Достар, екінші тайм басталды. Силкой және Қуаныш командасы ойнауда. Есеп 3-2. Қуаныш командасы әзірге алда. Бұл жаңа сезонның бірінші турдың жаңа екі командалары кездесуде. Түтуреші сықырғын берді. Әрине бұл жерде соқтығы қатты болған секілді. Иә, Түреші сары қағазын берді. 13-ші номердегі ойыншымызға. Бұл Силкойдың ойыншысы. Өмірбаев секен болады. Соққа. Кейдің қарғы шабыл болам ал жүрде. Да, просто мана я настраил қой. Ютуб тек сервис. Я жүрет. Штамадо. Соққа. Силкой. Қуаныш командасы допты алды. Соққа өте жақсы мүмкіндік болды бұл жерде. Гол, достар. Есеп 4-2. Төртінші номер төртінші гол салды. Төртінші номер төртінші голды салған.
қуаныш командасының ойыншысы Нұрмақов Ленар. Достар, голды ойлағанбыз, бірақ у них вот это два дубля, да? Да. Второй номер. Два қуаныш. Еду старый есеп. 5-2. Қақпашы өзі салған секілді. Трим деп. Ойнысын қалған сияқты. Жорғастырылған пас, өте жақсы, керемет соққы жасаған болатын. Өте жақсы өтті. Керемет сөйкөй. Гол, достар! Есе 5-3. Ассист 11-й. Забил 16. 16-шы номердегі ойыншымыз, Силкойдың ойыншысы бұл салған қазір ана голын. Бұл Мамырбаев Секен. Енді Силкойдың қамансы қуаныш қамансынан жеті алама әлдері екі. Бұл керек кеңестер үшін.
жақсы ойын көрсетуде. Силкое және Хуаныш командалары. Жақсы құрғана білді. Жоғарға асырылған керемет пас өкінішке орай. Сеуквей. Төреші сықырғын берді. Керемет мүмкіндік болды бұл жерде, жақсы құрана білдім, Қуаныштың қақпашысы. Соққы жасаған болатын. Жақсы құрана білдім. Көрінді. Сыртқа қарай ұшты. Қуаныш өз алаңдарында.
өте жақсы ашылуда ойыншылар іздеуде қуаныш сақта жақсы құрылында бірден сыйлық ойын ойыншылары Доп. Өте жақсы сәл сұрқары шығам бақын. Соқыр жасаған болатын тәсіл көйірі ойыншыса. Қартылша бұл қуаныш командасында. Жай берді. Есе 5-3 әзірге қуаныш командасы алда ойын аяқталуына әлдеге 5 минут бар. Қаталас қуаныш қарты шабыл бұлама бұл жерде соқты төреші сықырығын берді Жақсы мүмкіндік болды негізі. Қайта сылқойдың ойыншысы қайта дереу өз уақытында кедіре бастады. Спорт!
Қанша бұл қуанышта? Соққа, тәңір мәртелі ба. Кеске кем болатын сұрты қарай. Есе 5-те 3 қуаныш командасы. Олда. Ойна аяқталуына 40 секунд қалған. Дөл. Айтамсыз. Ойын аяқталды достар, қуаныш және Силквей командасы қуаныш есеп 5-те 3 есебімен жеңіске жетті. Екінші турда кезекшісі достар. Сіздермен болған Жәми Усайынов. Келесі күнде.